Bien llegaos a Cocina con Llingua en Panes. Güei vamos a preparar frixuelos. El frixuelu ye un postre asturianu fechu a base de farina, lleche y güevos. Ye típicu del antroxu, aunque tamién se come cualquier día del añu. Los ingredientes que necesitamos pa facelo son mediu litru de lleche, cuatro güevos, farina, rayada de llimón y azucre. Nosotros nun vamos a echarlo, pero tamién se-y puede poner una pingarata d'anís. Nun concu échase la fariña y los güevos, amestrándolo too a midida que se van añadiendo la leche, pasu ente pasu, y asina ensin parar hasta que tolos ingredientes tean bien amestaos y nun queden grumos. Consiguío esto, untamos un sartén con un poquitín d'aceite y cuando tea bien caliente, échase daqué pastia, la xusta pa que cubra la superficie del sartén con una capa bien fina, y déxase que cuaye y dore. Damos la vuelta y dorámoslu pel otru llau. Sobre la superficie d'un platu espolvoreamos una cuyarada d'azucre y ponemos el primer frixuelu. Sobre esti échase otra cuyarada d'azucre y otru frixuelu, y asina hasta'l final. La forma tradicional de comelos ye enrollándolos, y ye aconseyable que tean calientes. Tamién pueden rellenase con miel, compota de manzana o con crema de chocolate, aunque solos yá tán riquísimos.